Sevgili arkadaşlar, Türkan Yalos'un kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok değişik ve farklı, aynı zamanda gribal enfeksiyonlara yakalanmamızı da önleyen ve ayrıca grip de olduysak bu anda da kullanabileceğimiz yine mükemmel bir tarifle geldim. Kış çayı limonla yapılışı. Şöyle gördüğünüz gibi bir adet limonu çayın içine dilimler gibi ama daha ince şekilde dilimleyip bir tane tabağımızın içerisine alıyoruz. Bir adet limon suyu. Bunu da sıkıp böyle bir bardağın içerisine alıyoruz. Buradan yine bir yemek kaşığı balımız var ve zencefilimiz var. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Öncelikle limonlarımdan şöyle bir kısmını kavanozumun içerisine, dip kısmına yerleştiriyorum. Bende daha küçük kavanoz yoktu. Daha küçük kavanoz olsa daha iyi olacak ama böyle bir reçel kavanozu buldum bunun içerisine. Önce limonun yarısını koyuyoruz. Üzerine bir yemek kaşığı zencefilimi ekliyorum. Bir yemek kaşığı balımı ekleyeceğim. Evet, balımı da ekledim. Bir yemek kaşığı dolusu. Şimdi üzerine sıkmış olduğumuz bir adet limonun suyu, bunu ilave ediyoruz. Kalan limon dilimlerimi tekrar üzerine kavanozumun ekliyorum. Bunu bir gece buzdolabında bu şekilde bekletiyoruz arkadaşlar. Kapağını kapatacağız. Kavanozuma koyup kapağını kapattım. Şöyle hemen bir karıştırıp buzdolabında bekleteceğiz. Bir gün. Evet, şöyle bir tatlı kaşığı koyduk limonlarımızdan. Suyundan da ekledim. Üzerine sıcak suyumu da koydum. Bu şekilde limonlu çayım hazır. Kışın soğuk algınlıklarından korunmak. Olası grip olduğunuz zamanda da bu şekilde çayımı yapıp tüketebilirsiniz. Sizlere gerçekten tavsiye ediyorum. İşe yarıyor. Boğaz ağrılarına, yutkunmadaki zorluklara, gıcığa, bunların hepsine çok çok iyi geliyor. Oldukça C vitamini açısından da zengin bir çay zaten. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Türkan Yalos'tan ayrılmayın. Çayımızı bu şekilde buzdolabımızda bekletebiliyoruz arkadaşlar bitene kadar. Afiyet olsun.